kä mal kä Nuer Online TV. Kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ, bar raan pal piny kɛ ban ruac ɛmɛ banɛ jɛ liŋ. Ruac ɛ ban liŋ kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ bi ruacni kɔn kɛ kui̱ ko̱r in da̱a̱n a tuɔɔk kam Israel kɛnɛ Gaza. Jɛn da̱a̱n a ban liŋ kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ mi ji̱ ram ji̱ di̱t kɛ jɛn channel ɛmɛ, go̱rɛ ji̱n bi jɛ nyuak. Tëëkɛ lär mi dee yɛn kulɛ liŋ thi̱n, ruac ɛmɛ, kɛn kɔn rɛydɛ. Ruac ɛmɛ ca lat ɣöö ɛn ko̱r dan tuɔɔk rɛy wec kä Gaza kɛnɛ Israel ca lat ɣöö mi ca lat rɛy Bible, banɛ jɛ cu liŋ kɛɛl inɔ. Jɛn gua̱th dan dee kɔn ruac ɛmɛ dee kɔn liŋ ɛ jɛ. Ca lat ɣöö ɛn ko̱r ɛn tuɔɔk kä kam Israel kɛnɛ Gaza, ɛ ko̱r mi ca gɔ̱r rɛy Bible. Deri jɛ kuɛn bä, kä Bible mi cɛ gɔ̱a̱r piny gua̱a̱th mɔ bi jɛ jek thi̱n. Ca lat ɣöö ba jɛ däk kɛ lät jiäkiɛn kɛnɛ thil ruac malä, mi lat kɛnɛ kɛ nɛy kɔ̱kiɛn. Ca lat ɣöö kɛn bakɛ däk kɛ ɣöö kɛn la kɛn, naath ɛ kɔk kä pɛc kɛ naath, kɛn itin kɔn ti la ji̱ Gaza. Deri ruac mɛ deri ji̱ kɛ gua̱a̱ kä ɣöö deri liŋ kɛ luɔtdɛ, kɛ ɣöö go̱r jɛn ɣöö lo̱ŋ dee mɛn daan lɛr rɔɔdɛ, ce̱tkɛ ta̱a̱ŋdan ɛn yian kɛ wec kɛ jɛ nikɛ kɔr gua̱th ëëdan cu mɛn tämɛ, dee jɛ ŋa̱c ɛ gua̱a̱. Kɛ ɣöö kɛn, ri̱w nɛɛni ti ŋuan, kɛn ti kɔn ti la ji̱ Palestine kiɛ ji̱ Gaza, ri̱wdiɛn ku kɛn cuɔ̱ŋ kɛɛl kɛ jiäk, ci cuŋ kɛn kɛɛl kɛ gɔy. Kä cuŋ kɛn kɛɛl kɛ jiäk, kɔn ɛ ca nɛn, rɛy wec, kiɛ kɛ ta̱a̱dan lɛr rɔɔdɛ jɛ. A jɛn duɔ̱ɔ̱p ɛmɛ kuayɛ go̱r ɛn ɣöö ba ruac ɛmɛ ba jɛ kuɛn kä ba jɛ ŋa̱c ɣöö kɛn ti diaal lɛt kɛ rɔ̱diɛn i̱di. Bi cu kuɛn ka Amoth cukɛ kɛl bäth 6 wänä kɛ 7 bi mɛn dan ca gɔ̱r thi̱n kɛ kui̱ Gaza bi jɛ jek. Ɛn ɣöö Gaza ca lat ɣöö wi̱ny ba däk kɛ ɣöö kɛn ŋuan ji̱ ka̱a̱cni kä ŋuan naath ti na̱k naath lɔrä baaŋ. Ɛ thil ɣöö lat kɛn ɣöö kɛn i̱ ti ɣöö i̱ Kuoth i̱ lät kɛn i̱ Kuoth ikä. Ɛ Kuoth mi tet mi dee lät ikä mɔ mi dee näk ni naath kɛ kui̱ Kuoth ɛn. Nɛmɛ ɛ kɛl mi ca lar i̱ Bible kɛn ɣöö kɛn, ba kä yi̱k, ba dhɔriɛn ba yi̱k däk kɛ ɣöö kɛn ci kɛn thuɔ̱k ci kɛn a läth lät kä kɛn bä jakä naath lo̱ pɛc kɛ naath kiɛ näk kɛ naath ce̱t mi ŋäc kɔn walɛ ɣöö ji̱ Israel cakɛ näk, ji̱ Israel ti cop kɛ milioni, ti cop kɛ 6. Cakɛ näk kɛn diaal kɛ wa na̱k kɛ kɛ jɛn kui̱ tɛɛr tɔ̱tɔ̱ni. Kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ ɛn lɛr raan wä kɔn thi̱n ɛ jɛn ɣöö kɛ cäŋ kä 7 kä pay 10 ruɔ̱n 2023, cua ji̱ Israel cua jɛ ma̱k kä cua kɛ näk, cua naath ti cop kɛ 550, wä nhiam, cua kɛ näk thi̱n. Kä cua naath ti cop kɛ 200 bä cua kɛ pec, naath tin kɔn la ji̱ Israel. Kä pec kɛn i̱ tin kɔn tin cɔal kɛ Hamas kiɛ diec ɛnan te rɛy wec kä Gaza. Nɛmɛ, cu lɔc ni tin kɔn ti la ji̱ Israel, cu lɔcdiɛn cu jiääk ɛlɔ̱ŋ, kɛ ta̱a̱ ciɛŋä min ca nyoth, naath tin kɔn ti la ji̱ Gaza. Kɛ ɣöö ji̱ Gaza ca gɔ̱r kä Bible ɛn ɣöö kɛn kɛ ji̱ jiäkni ti ci nhɔk ɛn ɣöö dee kɛ rɔ̱diɛn woc, guäthni tin kɔn, tin ca nhɔk ɛ Kuoth Nhial ɛn ɣöö dee kɛ ti thi̱n ce̱tkɛ ɣöö näk kɛ naath lɔr baaŋ ca ji̱ ŋa̱c ɣöö ji̱n ɛ ji̱n Christian kiɛ ji̱ ram mɔ mi te rɛy luaak Kuɔth kiɛ go̱r Juudh ba ji̱ näk kɛ kɛn ɛn ɛ tɔ̱ ca lat ɣöö kɛn, kɛ ji̱ tɛ̈r gɔyni kiɛ ji̱ tɛ̈r cuŋni kɛ ɣöö ci kɛn cuŋ ci kɛn kɛ nhɔk. Kɛn ji̱ Palestine, ŋut kɛn mɛn kɛnɛ gaat, kiɛ näk kɛn ɛn raan, ɛ ram mi duaaŋ, ɛ ram mi di̱i̱t, thil ram päl kɛnɛ. Ŋut kɛn gaat tiɛni kiɛ tuɔɔr, ɛ cäŋ gat mi tɔn pay dap kiɛ duaŋ mi ci dɔŋ ɛlɔ̱ŋ mi ci rɔɔdɛ luäŋ, ɛ cäŋ ram mi lɛ la ŋɔl kiɛ ram mi tekɛ buɔ̱m puɔ̱nydɛ thil ram päl kɛnɛ näk kɛnɛ kɛn diaal. Gua̱a̱th ŋa̱rkɛ mi ŋa̱r naath thi̱n cu kɛn naath ti cuɔp kɛ 200 ɛ wä nhiam näk thi̱n ɛn gua̱a̱th ɛmɔni. Kä cukɛ tha̱a̱ŋ naath cu kɛn kɛ pɛc cu kɛn kɛ naŋ la pɛc. Ɛn nɛmɛ mi cɛ jɔɔc ɣöö naath naŋ kɛ naath la pɛc, ɛŋu mi dɔ̱diɛn mi ri kui̱c mi nyoth jɛn ɛ tɔ̱ kɛ cɛy-tani kiɛ kɛ naath ti jiäk. Kɛ ɣöö bia nɛy ti thil lua̱ŋ bia kɛ pɛrikä ci nyin yɛn kɛ dee ni kui̱n kɛ la näk baaŋ, pɛy yɛn kɛ, kä näk yɛn kɛ mɛn gaatkiɛn lo̱ŋ ŋut yɛn kɛ, jɔc ɛ thil dual. Kɛ ɣöö ca lat ɣöö kɛn cäŋ ɛ dual mi tɔ̱ thilɛ jɛ näk kɛn naath rɛy lɔrä baaŋ nɔnɔ. Ɛn gua̱a̱th mɔ cu kum Israel cu yio̱w kɛc, kä cuɛ cu lat ɛn ɣöö ba Gaza ba jɛ yi̱k däk, kä ba kɛn naath tin na̱k kɛ ji̱ Israel lɔrä baaŋ, kä ŋuɔ̱t kɛ gaat bä, kä na̱k kɛ nɛy diaal ɛn kɔn ti la ji̱ Israel kiɛ ram mi tekɛ ruac kiɛ mät kɛ ji̱ Israel, kɛ ɣöö näk kɛn kɛ kɛn ɛ ti ba kɛ yi̱k yuɔ̱th jɔk kä Israel ba Gaza ba jɛ woc tetkädiɛn. La Gaza jɛn ɛ kɛm refugee. Tekɛ thi̱n la refugee nikɛ gua̱a̱th ëëdan ëë cɛ ko̱r mi cɛ tuɔɔk cua jɛ la̱th thi̱n lo̱ gua̱a̱th mi tekɛ thi̱n ɛ lo̱ luaak kä thi̱n, UN. Ɛn nɔmɔ ɛ wa kɛn tin kɔn lakin kɛ kula naŋ alo ce̱tkɛ kuak ce̱tkɛ nyiŋ ma thuri lakin ɛ wiaa lät la mec tin kɔn ku kɛn ji̱ Israel lɛ näk kɛ kɛn walɛ. Ɛn duɔ̱ɔ̱p mɔ kɛ jɛn gua̱thdan cu Israel cu kɛn ɣöö cɛ go̱r ɣöö bɛ Gaza bɛ cuɔ̱ŋ kɛɛl kɛ jɛ. Duundɛ ɣöö ŋotdɛ pi̱w kɛnɛ kuän kiɛ jathdan ɛn gɛr thurbiɛl kɛ jɛ kɛnɛ kä Israel bä. Kä ci Israel bä ci kɛn lo̱k ɣöö cieŋ ɛn kɛɛl kɛ nɛy ti kɔn ti la ji̱ Gaza. Duundɛ ɣöö ɛn kumɛ mɛ min dec ɛn dan ɛn ku Gaza la ruac ala Hamas kɛ nath tin kɔn tin nak kɛ ji̱ Israel. Ala lät kɛn kɛ piny mi cikɛ duɔ̱ɔ̱r la̱t bi kɛn ji̱ Israel bi kɛn kɛn kä ca lat ɣöö kɛn nɛy ti kɔn tin luäkɛ kɛ ji̱ Iran kɛnɛ ji̱ Lebanon kiɛ Hezbollah. Kɛn nɛy ti wa cuŋ kɛn kɛɛl kɛ Hamas, kä Hamas jɛn ɔ näkɛ ni ji̱ Israel kɛ ɣöö ji̱ Israel kɛn Christian kiɛ kɛ Jews nɔmɔ jakɛ nɛy tin kɔ̱kiɛn tin nyiɛr kɛ ji̱ Israel kɛ ɣöö bikɛ rɔ̱diɛn mat, bi kɛn Hamas bi kɛn luäk kɛ ɣöö bi kɛn Gaza, bi kɛn Israel bi kɛn kula duec mac. Nɔmɔ wa jɛ ri kɛl dan ɛn ci ben kɛ jɛn gua̱a̱th ëëdan. Ɛn duɔ̱ɔ̱p ɛn ca rialikä kumɛ Israel kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ lat kɛn ɣöö ba naath diaal tin te kä Gaza ba kɛ dhil wec kiɛ ba kɛ ɣöth rɛy wec. Cu kɛn cu lat ɣöö kɛn i̱ diaal kɔn te kä north kiɛ tin te nhiam ba kɛ naŋ jɔk ɣɔaa. Ala ba naŋ kä south. Ɛn gua̱thdan naŋ kä thi̱n ɛ gua̱th mi ca rialikä kɛn ɛn ko ɛ gua̱th mi gua̱a̱th mi thilɛ riɛk ko ɛ gua̱th ɛn dan ɛ wä kä Egypt. Mi nyuth ɣöö di Egypt derɛ border kiɛ kä derɛ jɛ lɛp di nath tin kɔn la ji̱ Gaza dekɛ wä ɛn wi̱ni. Dekɛ wä te thi̱n ɛmɛni mi ci ko̱r ɛmɛ cɛ thuɔ̱k. Mi cɛ thuɔ̱k dikɛ nyɔk luny wecdiɛn kɛ duɔ̱ɔ̱pdan ɛ ca lat kɛ jɛ ɛ ji̱ Israel. Kɛ ɣöö ji̱ Israel lat kɛn ɣöö kɛn nɛy ti kɔn tin na̱k kɛ nɛy ka rɛydun yɛn nɛy ti kɔn ti la Palestine. Kä kɛn ji̱ Hamas wa ci kɛn cuŋ kɛɛl kɛ Palestine näk kɛn kɛ bä mɛni ji̱ Palestine. Ban yɔw ji̱ kɛ yɔw. Nɔmɔ jɛ nan ca guic kɛ jɛn gua̱th ɛmɔ cu ji̱ Israel cukɛ nɛy ti kɔn la ji̱ Gaza kɛn kɛ moc kɛ 49. Kɛ ɣöö bikɛ rɔ̱diɛn woc rɛy dho̱rkiɛn in di̱t kiɛ rɛy tha̱ra̱ynikiɛn kɛ ɣöö bi kɛn jiɛɛn bikɛ wä kä south in ca lar wä kä thi̱n. Ɛ kɛ kɔrɛ cu ji̱ Palestine duel wal in di̱t ni jɛn rɛy wec kä Gaza kä south gua̱th in ca naath jiök ni ɣöö wä kä thi̱n cu kɛn ɛ yuan mac mi di̱i̱t. Ca lat ɣöö kɛn kiɛ kä thur mi nan ca no̱o̱ŋ ala duec kɛn mac, mac duec kɛn ɛ kɛ wi̱c hospital kiɛ duel wal. Mi duec kɛn ɛmɔ ci dɔ̱k kɛl cɛ wä cuc in gua̱th ɛmɔ cɛ rɔɔdɛ wä yuɔr duel wal cɛ naath ti cuɔp kɛ 500 cɛ kɛ näk kä nɛy ti kɔn ti la ji̱ Palestine kiɛ ji̱ Gaza. Ɛn nɔmɔ ca riɛk mi di̱i̱t. Ɛ cukɛ naath ti la ji̱ Hamas cukɛ nɔɔn ɛn ɣöö bikɛ ji̱ Israel bi kɛn ɛ cäk kä jiök kɛn Israel ɛn ɣöö kɛ yɛn näk nɛy tɔ kiɛ kɛ yɛn näk naath tɔ. Kɛn ɛ ti 500 ɛ tɔ ri̱wdiɛn kɛ gaat ca lat inɔnɔ. Nɛmɛ wa jɛn ni ɛ duɔ̱ɔ̱r mi go̱o̱r kɛn jɛn ɣöö bi kɛn wi̱c muɔ̱ɔ̱n nyuɔ̱th ɣöö i̱ ca nɛy näk ɛ ji̱ Israel. Ɛ kɛn tuuk ɛmɔ kɛn näk ji̱ Israel ɔ ɛn täämɛ Israel i̱ to gaŋ rɔɔdɛ mɛ, cɛ ben kä ɣöö i̱ kɛn i̱ Israel la ram mandan ɛ lät mi jiääk ɔni. Kua jɛ lɛ mi nɛn ram mi lät mi jiääk bɛ wi̱c juɔ̱ŋ nɛy ti kɛ yɛn lät mi jiääk ɔni ba kulɛ dee jɛ kulɛ lukdi kiɛ dee jɛ kulɛ ka̱p piny ni ɛn täämɛ. Kɛ ɣöö kɛn tɔ̱ lät kɛn ti jiääk näk kɛ naath kɛ kɛn ci nar dee rialikä kiɛ ci nar dee diɛn dee gaŋ. Nɔmɔ kɛl. Ɛ nyɔk kɛn cakɛ moc kɛ 49 kɛ ɣöö bi nɛy diaal kɔn tin tekɛ mɛc bi kɛn mɛckiɛn ba̱ny bikɛ jiɛɛn bi ɣöö kä south. Mi cɛ kɛn ɛ kɛn kumɛ Israel kɛn ɛ jɛ go̱r ben rɔ bɛ päl kɛ dee guic ɛ kum South Sudan wëë jɛ, kum Israel mɔ wëë jɛk. Ɛn kum Israel puɔ̱nydɛ ɛ kum mi nyuun ɣöö gaŋ kɛn ɛ nɛɛkiɛn kɛ duɔ̱ɔ̱pdan ɛ gaŋ kɛn kɛ jɛ. A dee kɛ Gaza kiɛ kumɛ Gaza min lɛl kɛ la Hamas, a dee kɛn kɛ la̱r ɣöö min lät jɛn ɛ mi jiääk. Ɛn kɛn wi̱i̱ Arab ti kɔ̱kiɛn kɛn kɛn Hamas kɛn kɛn ɛ jiök kac jɛ. Kɛn kɛn jiök kɛn kɛn a gak kɛ ŋäc kɛn ɛn Hamas moc kɛn a kuak. Cieŋ mi da̱k jɛ ci kɛn moc kɛ kuak. Nɔmɔ ɛ kɛl mi ca lat ɣöö ti riɛk mi di̱i̱t tëë thi̱n mi ŋot ɛn gua̱th ɛmɔ. Kɛn nath kɔn i̱ kɛn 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 kɔn la ji̱ Hamas rɛy wecdiɛn thɔ̱ŋ mi kɛn i̱ a cuɔp kɛ 500 rɛy duël wal ɛmɔni mi ca bo̱k ɔni ɛ kɛn gua̱thdan ɛ kɛn i̱ bo̱k kɛn Israel kɔn ɛ kɛn Israel ɛ bo̱k kɛ mec ti di̱t. Ci mac kɛl ci ɣä pɛn rɛy duël wal ɛn gua̱a̱th ɛmɔ. Gua̱a̱th ɛmɛ ci Hamas jɔ̱ɔ̱n ɛn ɣöö dee kɛ Israel cɛ kikä, kä ca kɛ jiök ɛn ɣöö nɔmɔ kac kɛ yɛn näk nɛɛkun tɔ. Ca jɛ lat bä cu mɛni kuäär United States ni Joe Biden, cɛ kɛ jiök ɛn ɣöö mɛ lat yɛn ɛ ciɛ cuɔ̱ɔ̱ŋ. Kä nath tin kɔn tin na̱k kɛ nɛɛkun gaat kɛ ni nɛy tin kɔn ɛ cɔal kɛ Hamas ɛ kɛn näk gaat rɛy hospital kiɛ rɛy duël wal in wi̱ni. Ɛ mi ca gak. Kä ci nɛy ti kɔn ti la ji̱ security kiɛ ga̱a̱ŋ ci kɛn ɛ lat buɔ̱n cikɛ video ni kɛ rial kɛ mɛni thur ni kɛ ɣöö mi lat kɛ ɛ kac. Nɔmɔ ɛ kɛl mi ca la lät kiɛ kɛl mi ca lat ɣöö nɛy tin kɔn la ji̱ Hamas ɛ kɛn näk rɔ̱diɛn kä rɔ̱diɛn ɔ. Duundɛ ɣöö ci kɛn rɔ̱diɛn lät thuɔ̱k kɛ ɣöö kɛn go̱r kɛn ɣöö to ca bi ŋa̱c. Go̱r kɛn ɣöö ba Israel ba jɛ cu bɛl kiɛ ba cu ɣöö to ɛ kɛn ɛ näk kɛ naath lɔr ba̱a̱ŋ kiɛ ku kɛn naath näk näk mi di̱i̱t. Kä ciɛ jɛn luɔtdɛ. Kɛn ɛ kɔn la ji̱ Hamas kɛn ɛ kɔn näk nɛɛkiɛn. Ca lat ɣöö ɛ rɛy ko̱r ɛmɛ cɛ naath ti cop kɛ 400 wä nhiam näk kä Gaza. Naath ti kɔn la ji̱ Palestine kä Gaza ci nɛy ti cop kɛ 400 cikɛ li̱w. Kä ca lat ɣöö ti naath ti cop kɛ ji̱ buɔ̱n ti cop kɛ 513 ti kɛ kɛ buɔ̱ɔ̱t kä ri̱wdiɛn ɛ wa kɛ gaat. Kɛnɛ män ti cop kɛ 606 ti ca moc kɛ buɔ̱ɔ̱t bä, kɛn tɔ̱tɔ̱ni kɛ män rɛy wec kä Gaza. Ca lat ɣöö ci ji̱ Israel ti cop kɛ 400 ca kɛ näk wä nhiam. 400 ca kɛ näk kä ji̱ Israel, ca kɛ näk ji̱ Hamas. Kɛ kɛn mec tin di̱t kɔn la kɛn ka bäkɛ nhial tin la kulɛ wi̱i̱ a thaak kɛ Iron Dome, duŋni ɣöö ko̱ la kɛn ŋuan tha̱a̱ŋ ni la kɛn leny kiɛ thuɛc thuɛckiɛn wä kɛ naath näk ni rɛy wec kä Israel ɛn gua̱a̱th ɛmɔ. Ca la ca 400 ca kɛ näk kä naath tin kɔn ti la ji̱ Israel, kä ca naath cop kɛ 149 ca kɛ moc kɛ buɔ̱ɔ̱t, ɛ naath tin kɔn tin la ca kɛ pɛc kɛn kɛ. 149 pɛc kɛn kɛ, ɛ naath tin kɔn ti la ji̱ Hamas, naath tin kɔn tin kiɛ tëë na̱k kɛ ji̱ Israel a tuɔɔk ni kɛ cäŋ kä 7 kä pay 10 ruɔ̱n 2023, ɛn walɛ ɛ cäŋ kä 22 kä pay ɛn wäliɛn mi nyoth ɣöö cär mi ɛ jɛn cäŋ ɛn 13diɛn ɛn walɛ, kä ko̱r ëëdan ëë ci tuɔɔk ni kɛ gua̱a̱th ëëdan ëë ci wä. Nɛmɛ ɛ lɛr mi dee yɛn liŋ ɛn ɣöö kɛn ji̱ Gaza kɛ naath ti ca lam kiɛ ti ca bi̱i̱t ɛn ɣöö kɛn thilɛ thuɔ̱k mi lat kɛnɛ. Cɛ lun ɣöö cikɛ rɔ dee wee rɛy jiäkni duŋni ɣöö naath tin kɔn tekɛ kɛɛl kɛ kɛ dual naath kɛ kɛ ɣöö kɛn kɛ naath tekɛ mɛc. Lat kɛn ɣöö dee kɛ tekɛ wec. Näk kɛn ji̱ Palestine kɛnɛ kɛn ji̱ Israel. Ɛn ji̱ Palestine kɛ Muslim. Rɛy wec kä Jerusalem kä jɛn puɔ̱nydɛ ɛn Israel ti Muslim thi̱n kä ti Christian thi̱n. Ala ti mosque tëë thi̱n ɛn pal ji̱ Muslim thi̱n kä ti gua̱th ɛn pal Christian tekɛ thi̱n. Cu mɛn tämɛ ci kɛ rɔ̱diɛn lo̱k. Duŋni ɣöö ko̱r ci tuɔɔkä kä Gaza kä Hamas kɛnɛ Israel gua̱th mi wä kɛ ji̱ Israel kɛ näk thi̱n wa cɛ ti diaal cɛ kɛ gɛr. Wa gua̱th mi dual naath thi̱n ɛn tämɛ kɛ kui̱ riɛk mi naan ci tuɔɔk. Cäŋ ni mɛn ci ji̱ Israel cikɛ riɛk ɛmɔ dee cikɛn dee go̱o̱r dee kɛn nyieeny kɛn ɛ tɔ duŋni ɣöö ca lat ɣöö dual Muslim ni thi̱n ɛ mɛth. Nɛmɛ kɛl. Ɛ nyɔk min bia liŋ kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ nɛy ti cɔal kɛ ji̱ Lebanon. Lebanon kɛn pa̱nykiɛn kɛnɛ ji̱ Iran kɛ ji̱ Egypt, ca lat ɣöö kɛn ɛ ti kɛ naath ti ci go̱o̱r ɣöö kɛn dɔ̱ŋ dee kɛ mat. Ɛn matdan dee mat kɛ kɛ cikɛ ji̱ Lebanon tämɛ tëëkɛ mec ti gɛr kɛn kɛ kamdiɛn kɛ Israel. A lo̱o̱n tämɛ tëëkɛ duël ca thuŋ däk bä ɛ ji̱ Israel kä kɛn ji̱ Lebanon. Kɛ ɣöö kɛn ji̱ Lebanon tëëkɛ border kɛ ji̱ Israel. Nɔmɔ cɛ ko̱r mi tɔt cɛ jɛ nööŋ ɛ mɛth kamdiɛn. A lo̱o̱ puɔ̱nydɛ Israel nyienyɛ kɛ do̱r tɔ. Kä do̱r ti ɛ kɛn kiɛ wi̱i̱ ti kɛn wi̱i̱ tin kɔn tin cuŋ kɛɛl ka Hamas in da̱a̱n ɛ näk ji̱ Israel. Ɛ gua̱th mɛ di yɛn ɛ nɛn kä jɛn mɛ bɛ mɛ mɛn thi̱n gua̱th mɛ di yɛn nɛn nɛmɛ ɛ Gaza mi cia jɛ guic gua̱th mɛ. Nɛmɛni ɛ Gaza, mɛnɛ jɛ zoom bia jɛ nɛn. Nɛmɛ ɛ jɛn Palestine. Nɛmɛ ɛ jɛn Israel. Ɛn gua̱th ëëdan ëë lɛn ŋɔa ro̱diɛn thi̱n ɛ jɛn gua̱th ɛ guiɛn ɛ gua̱th ɛmɛ. Ci naath cikɛ jiɛɛn rɛy wec ɛn gua̱a̱th ɛmɛ, ci kɛn naath bi näk rɛy wec kä Israel, kä border, bɛl kɛn dhɔriɛn daan tëëkɛ thi̱n, bikɛ naath bi näk ni kui̱c ɛmɛ. I̱ kɛ kui̱ kä ɣöö i̱ ca wecdiɛn i̱ ca jɛ mac i̱ kɛ kɔr run i̱ ti ci wä. Ɛ ci ko̱r cɛ thuɔ̱k. So ɛn nɛmɛ ɛ riɛk kɛl kä ɣöö ji̱n mi wi̱i̱ naath näk baaŋ kɛ duɔ̱ɔ̱p mi cia jɛn la naath ɛ näk i̱ ba ji̱ päl kiɛ bi naath bi gɔɔ kɛp ci mi ci kɛn ɛmɔ ci kɛn rialikä mɛ. Nɛmɛ no̱ŋ ɛ jiɛth ruac mi di̱i̱l kä kumɛ Israel. Kɛ ɣöö nɛy ti tɔt kä jɛn gua̱a̱rdiɛn mi tɔt ɛmɛ wee nhial nɛ gua̱a̱th ɛmɛ mi dɔ̱diɛn ɛmɛ ɛ Israel ɛn ɛmɛnɛ. Ɛn ɛmɛ ɛ riɛk mi di̱i̱t. Ala nɛy tin kɔn tekä nɔth gua̱a̱th ɛmɛ cakä jiök yɛn bia jiɛn bia ben kä South bia wä kä Egypt kɛ kui̱c ɛmɛnɛ. Ɛn ɛmɛ ɔ lo̱k ji̱ Hamas kɛ ɣöö ji̱ Hamas kɛn mi wä yɛn nɛy ba̱ny rɛy wec gua̱a̱th ɛmɛ kä nɔth kiɛ kä Gaza ala gua̱th ɛn kɔn kua duël kɔn kualɛ däk. Lo̱k kɛ nɔt duth kɛ thi̱n kɛ ɣöö kɛn ŋäc kɛn ɛ bakɛ lo̱c jek kä ro̱diɛn. Kä cakɛ jiök yɛn diaal kɛ ɣöö nɛy tin kɔn tin kula ji̱ Hamas cikɛ naath jäl kɛ bieyni dëëcni kɛn jäl kɛ kɛ civilian ɛ kɛn the same people kɛn nɛy tin kɔn tin la civilian bä tin jäl. Ɛ kɛn la ji̱ meny ni mɔ. Duundɛ mi raan duël la rɔ ya gɛɛr bɛ wi̱cdɛ bɛ kum bɛ rɔ moc kɛ ti kɔ̱kiɛn ba cu ɛ dëëc ɛn ɛmɔ. Nɛmɛ ca wee kɛn ci dec mi cɔɔl rialikä mi dee mal nuŋ kä ji̱ Palestine. Duundɛ ɣöö go̱o̱r kɛn ɣöö bikɛ Palestine bi kɛn däk kɛ duɔ̱ɔ̱pdan dee kɛn däk kɛ jɛ. Kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ la ji̱ USA kiɛ ji̱ United States mɛt kɛn kɛ Israel. So Israel ciɛ lat ɣöö ɛn wec cual i̱ Iran kɛnɛ Russia mi wä kɛ rɔ̱diɛn mat thi̱n, ce̱tkɛ mɛ Russia nɛ däkɛ Ukraine, America nɛn cɛn bi lɛ guic kɛ ɣöö bä cuɔ̱ŋ jɔk guɛcä ni jɛ i̱ ɣöö na̱kɛ nɛy tɔ̱tɔ̱. Ce̱tkɛ Israel bä cuɔ̱ŋ kɛɛl kɛ jɛ mɛn i̱ gua̱a̱th kɛ jɛn cɛ lar bä ɛn täämɛ bikɛ cuɔ̱ŋ kɛɛl kɛ nath in kɔn ti la ji̱ Ukraine. Kɔn nɛy tin kɔn ti la̱t kɛ jiäk cɛ lat kɛn kɛ terrorist ni kiɛ kɛ nath ti na̱k ni nath lɔrä baŋ. Nɔmɔ ɛ kɛl mi ca lat inɔnɔ ɛ nath in kɔn ti United States kɛ kui̱ mal min go̱o̱rkɛ i̱ dee ben rɛy wec kä Israel. Israel cɛ lat ɔ mal mi bɛ ben ni mi ca Gaza ca jɛ kɔn däk. Ciɛn täämɛ ka dee duɔ̱p däk kɛn tiɛc kä lät kɛn ti ŋuan lo̱ŋ duŋni ɣöö ci kɛn ti̱i̱c ɛ däk. La kɛn raan kɔn a jiök ɣöö woc rɔɔdu mi ti̱i̱ thi̱n kɛ ɣöö guäth in kɔn ɛn ci naar jiɛɛn thi̱n ɛ kɛn lɔ̱k kɛn kɛ lɔ däk ɛn kɛ ɣöö kɛn guäth ɛ kɔn in ti dee nyin tekɛ thi̱n. Kɛn dee ni bɛ ca lat ɣöö kɛn tekɛ kɛ puɔl ti ci kɛn kɛ tɛt. Kä rɔ̱ diaal mi nyuuth ɣöö la raar la kɛn jiɛɛn piny muɔ̱ɔ̱n bikɛ bi raar bikɛ naath bi bo̱k kä bikɛ loc piny ɛmi. Kua gua̱a̱th ɛmɔ kua lɛ go̱r kɛ ɣöö kɛn tëëkɛ nɛy ti pɛc ti ci kɛn kɛ pɛc kiɛ ti kɛn kɛ kɛp kɛ buɔ̱m ti kuɔ̱c ɛn bäŋuan bäŋuan go̱r kɛ jɛn ɣöö bä dee kɛ ka̱m raar. Nɛmɛ jɛ lɛ dan i̱ liŋ jɛn gua̱a̱th mɛ mi ji̱ ram ji̱ di̱t go̱rɛ ji̱n bi nyuani kɔ̱kiɛn. Bia tekɛ mal. Bye bye. Kumɛ dee mi wee wec, thilɛ ram bi cuc thi̱n, thilɛ gan mi bi cuc thi̱n, thilɛ mɛ ti bi lony thi̱n. Kumɛ dee mi wee wec, thilɛ ram bi cuc thi̱n, thilɛ gan mi bi cuc thi̱n.